Shmai, yn ymwyd i chi'r... Dwi'n rapid sy'r doeth, a dwi hefyd yn chwarae pastach. Da ni yn pen cadlus pastach yn bangor. Dwi yma i fod yn geradur i lŵp i gyflwyno chydig o bandau ardderchog. A dwi'n gobeithio bod chi'n mwynhau be bynnag dwi'n gyflwyno chi heddiw. Ddylio fod yn ddiddorol, gobeithio.